Hui, jo, hei, moien, ech sinn den Jack Swag. Ech stinn hei am Haff mat mengem Bitchfra, der Sabrina, an oh, do ass et, do, Bitch, wat wëlls de elo? Iessen? Du, du nervs mech, well, well giessen gëtt. Ech, ech schäissen hei. Eieiei. Eieiei. Also, mir sinn hei an der Haff. Well, also normalerweis si mer net an der Haff, well mir onst normalen Haus, dee gëtt vun Geeschter verschass. Si verkacken dat ganze Liewen. Déi ee mécht Hui Buh oder an den aneren, keng Ahnung, schwätzt nëmme Schäiss, mécht Aah oder esou, keng Ahnung, keng Ahnung. Mee jo, ech schreiwen iech haut, well ech hu Bock Ech hu kee Bock méi hei an der Haff voller Kéi, voller, huet et een? Ech hu keng Ahnung wat dat, ob dat eng Kou war oder eine Sabrina, pff jo. Ech hu kee Bock mei hei op der Haff ze sinn, well d'Sabrina geet mir sou, sou Esou un den Nerven. Sabrina, nach eng Kéier. Mee Jack, wat ass dann? Ech, ech filmen hei eppes, ech sinn op der Toilette, ech schäissen, ech wëll e bëssi eleng sinn. Jo. Ech verstinn, ech verstinn d'Fra net. Komm ech mol am Aarsch lecken, och, och, och wann ech Duerchfall hunn. Jo. Ech, jo, ech hat genuch vun de Geeschter. Ech wollt, datt se fort sinn, datt ech endlech a mengem eegenen Haus wichse kann an net, net méi hei. Ech hu keen Internet hei. Ech, ech wëll net nach eng Kéier zu Kou, Kou wichsen. Dat geet net méi hei. Eieiei. Wann ech just maache Geeschter fort, well ech hu kee Bock méi dorop. Komm mir schnappen déi Geeschter. Komm mir schnappen déi Geeschter. Mir, dat sinn ech, de Jean-Pierre Bouteille an de Sven Mölleg. Wat sinn mir? Mir sinn d'Geeschterknallerten. A firwat knalle mer d'Geeschter? Well d'Geeschter geknallt ginn, ganz einfach. Knall, knall, Baby. Boom! Boom! Mir sinn d'Geeschtknaller, haut bei rtl 2 um 9 Auer. Oh, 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 geet et, G? Oh, wow! Wéi! Kann jo guer net eroffalen. Get it! Haut si mer hei bei Jack Sweat Residenz. Anscheinend gëtt hei geescht. An du weess wat dat heescht. D'Geeschtknallere kommen ran. A mir kommen d'Geescht knallen! Also mir ginn elo gläich ran hei bei Jack Swag säin Haus. Ja, a wann do wierklech Geeschter dra sinn, da sinn se gläich geknallt. Oh yeah! Let's get it! Komm ran hei, hä? Geeschtknaller! Oh Jean-Pierre, Ja. check däi Snapchat Geeschtfilter. Oh ja, merk, oh shit. Allez, ech maachen elo eng. Ganz schnell, ganz schnell. Oh, uga, uga, uga. Allez. Oh, wat mengs de geschitt elo, Ass gell? hei Geescht? Ech kucke mol. Uga, uga, Geescht, Geescht. Oh, Geescht, oh mein Gott, G, oh wat leeft, ah! Kind van den Däiwel! Oh mein Gott, Hammer, gell? Dat ass jo e Geescht hei. Kuck der den G! Am Fong sexy, mee Geescht trotzdem. Also Test 1 schon gepackt. Ja, safe. Bis elo schon Level 2 Geescht, also extrem extrem Geescht. A lo kënnt nach den Fidget Spinner Test. Ja. An dee muss mer dréien, a wann nach eng an eng wann en nach an enger Stonn weider dréit, da wësse mer dat hei e Geescht ass. Sûr. Also weider Proben. Weider Proben, weider Proben. De Meal Test, Klassiker, hunn ech vun Paranormal Activity 2 gesinn. Hunn ech och gesinn. Dee war kack. Wat dréine méi? Oh ass Geescht, Geescht Level 3! En ass, en ass héich gestigen. Level 3! Oh mein Gott, der, oh, oh, den ass geféierlech. Dat ass en Hond! Dat ass e Geescht! Level 3 Geescht! Oh mein Gott. Alan, mir brauchen dee Mielfett. Ech ginn hei am Living weider kucken, ne? Ok, ech man scho mol de Miel. Also ech hat kee Miel, also hunn ech fein granulate Zucker. Also Franséisch kann ech och net esou gutt, mee ok. Also Publikum. Un der Decken ass nach keen, ass nach kee Geescht. Ech spieren nach keen, ne Mann. Sich weider du Fläsch. Ja ok, du Mëllech, Mann. Looss mäin Numm a Rou! Also Publikum, hei ass de Miel oder den Zockertest a mir kucken eben, mir man hei e bëssi Miel um Bueden oder an dësem Fall e bësschen Zocker an da kucke mer, da kënne mer gesinn genau wann e Geescht hei driwwer trëppelt. Level 3 Geescht. Oh putain putain! Maach op! Level 3 Geescht! Kee Level 1, kee Level 2, Level 3, ha? Du weess wat dat heescht? 1, 2, 3 a 4. Mir hunn geseet! Ass 3. Allez, mir mussen och op! Jo, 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 ok, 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 da war. Mir wisse guer näischt! A wou ass däi Surfbrett? Do, ech hunn nach gelues fir dech. Boah, dat ass dat ass et jo net. Geeschteknaller op d'Tat. Allez, erop da, erop da. Ech mengen, oh, ech spiere Geeschter, Mann. Geeschteknaller sinn hei um Tat. Mir kucken. Geescht, Geescht, komm raus. Geescht. Also, du muss all Eck kontrolléieren. Déi si kleng, déi Geeschter. Allez, rop. Moin. Ech wëll och eng kontrolléieren, Mann. Ja, mäi Kapp. Du kanns och e Geescht sinn. Do ass mäi Kapp, Djö. Ja, deet mer leed. Gab Mëllech. Mëllech? Geeschter, Geeschter, hallo. Wou ass dat den Jack Swag seng Kummer? Ech gi scho soen, ass nëmmen een, deen hei wunnt. Ech wollt schon ëmmer wëssen, wéi de Banat säi Mann. Oh, ech och, Mann. Bass bereet, bass bereet? Mach mol op. Jack Swag, Mann, e heilegen Jack. Oh oh. Oh mein Gott! Dat packen ech net, Mann. Oh, wat leeft bei deem, Mann? 20 Joer Geeschterknallen an esou. Esou eppes hunn ech nach ni gesinn. Allez, komm, mir gi mol an d'Buedzëmmer. Du muss mir stocken, damit du an den Toilette gehst. Ja, da sinn alles a wunnt keen, nëmmen Geeschter am Moment, Mann. Keen Respekt. Heilig Schnëss. Brutal. Méiglech. Mengs de, hien ass dobannen? Wieso? Du kanns net wëssen, ob en net do ass. An ech hunn dat gecheckt, do ass keen. Allez, komm, mir gi mol erop, Mann, lass mech. Ah jo, dann ass en net. Nee. Wat leefs du déi ganz Zäit mat mengem Surfbrett duerch d'Géigend iwwerhaapt? Hues du net gesot, ech soll. Jo, egal, looss sinn. Allez, komm, mir gi mol erop. Putain. Mëllech. Looss et sinn! Ech gesinn hei näischt, dass et luut ass, mécht Mann. Oh, ech hunn eng Idee. Ja? Du gees am Li hei an der Kiche kucken, ech gi erëm an den Living. Gutt Idee. Maach dat, maach dat, maach dat. Super. Jo, also Mann, lo geht's mer duer mat schaffen, Mann. Schon genuch Geeschter gesicht. Lo brauch ech en Nickerchen hei. Oh, lecker. Geescht, wou bass de? Ah, das hier. Huibu? Huibu? Hm. Oh, Jean-Pierre. Sinn derbäi. Fick dech Horibu! Oh Sven, aua, wat soll dat da rëm? Wat schléifs du, Buttek? Mann, ech sinn midd. Du bass midd? Jo, Mann. Wat schléifs du, Mann? Allez! Schléifs du mech, Mann? Level 3 Geescht ass hei. Tjö, komm mir ginn d'Mielfal kucken. D'Zockerfal. Has du erëm d'Miel vergiess ons azepaken? Du hues de Rucksak un! An du hues e gepaakt! Ass jo da Mëllech! Du Fläsch! Oh Fail King op Mann, hues du mech Been geschloen mat eng Schnëss? Ëmmer muss du deng domm Geeschter sinn. Wat ass dat do elo erëm? Level 5 Geescht! E Sketchit? Wat soll dat heeschen? Ah, mäi Cousin, dee säi Bouf ass och handicapéiert. Ja? Deen lauschtert esou Hip-Hop, Lil Pump. Ja, ja. An hie seet ëmmer, Eschke! A wat huet dat mat Geeschter ze dinn? Hm? Okay. Am Fong, fäerken huet mir se Geeschterknallte, mein Fu, dës. Rof an de Keller, Mann, yeah! Oh Buttek, ech hunn eng besser Idee. Wat leeft? Ech kenne mech jo aus mam Lil Pump e bësschen, ne? Ja, ja. Säi beléiftste Lidd heescht Gucci Gang. Puh. Ech hu sou eng Idee, vläicht kënne mer virum Spigel 5 mol Gucci Gang soen an kucke wat passéiert. Maybe, maybe, jo. An dir sidd live dobei. Rtl 2, 20 Auer 15, no Tatort. Bass ready, Mann, bass ready? Jo, Mann, du? Oh nee, mee ech hunn, egal, looss maachen, okay. 3, 2, 1, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang! What the fuck ass dat? What the fuck? Wat leeft gell? Wat? What the fuck? Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang. Wat ass dat man? Oh my god, what the fuck? Ah! Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang. Leeft G. Wat meinst du? Schlofen mat der. Wat ass do passéiert, Mann? Ja, du, mir hunn an de Spigel gekuckt an op eemol bass de verréckt ginn. Du hues iergendwéi sou komesch Saache geredet, sou Ech hunn näischt verstan. Wat genee hunn ech gesot? Gucci Gang? Ja, genau, an an sou. Everybody wants to be like me. Ja, genau. Hie war a mir dran. Ween? Gazi Garcia. Serginho Dest? Gazi Garcia. Kenn ech net. Auch genannt Lil Pump. D'Geescht sinn normalerweis am stäerksten am Keller vun engem Haus. Dat heescht? Dat heescht mir ginn op d'Buedzëmmer kucken, wou mer grad waren. Wat mengs de wat dat heescht, du domm Bouteille? Géi alleen Mëllech! Mee du kanns net. Ah, et ass gutt, komm mir ginn an an d'Buedzëmmer dann hidden. Fucking Keller! Post! Kellogg's! Also gouss Knallers. Knalle gouss! Let's go man, let's go! Fu chi ding bum bang mashallah! Dir sicht. Geil, ey, ist dat déi Musik, Mann? Dee Kack, Mann. Dat ass dach wéi e Schäiss-Song, Mann. Peinlech knaschteg. What the fuck? Wat ass dat do? Lass gönnen. Raus aus meinem Keller, das ist Ah, mein Kopf nach Phantom! Ja! Let's go! Erop mat eis! Hoppa! Voll geléist, Mann. Wat passéiert lo? Nächste Sonnden nach eng Kéier um 9 Auer, rtl 2. Gouss Knallers!